Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, ntsosa na salamu, rehema na amani nazimwendeleni heni mahala ikao ndo mdjihundrao. Osiku wa leo rihundru ye bahati, riparisa fundi watru Ustadh Mufti Said Ali Kasim, mdzalihani harumwa wo mdji wa Dzahani la Tsidje. Wendji hanyu nyi mlo Ulaya ngamumdjuwao, bali ngamumdjuwao ka nyi mlo Komori ngapvo nusu watsohumdjuwa. Iyo nde mana rapvendzelea rionese, rimomdjulizeni uka woyi mufti, ikao hahantsiwa ni raisi mzamani, Mohamed Sambi. Haizo rimtsengelea pvanu sha e maudhui mahususu ndo ka leo ridje ritsahe mwongozi wa dini yarambiye mbapvi ezilo ho masiwani, bal kabliya harambiye ukaya karina hundjiya harumwa siasa. Sha ngaridjo womba Mnyezi Mungu ritsi dzube harumwa masuala ya siasa, sha ngaridjo baki harumwa e dini wajau, haukaya oharumwa entsi yahatru iremwa, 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 iremwa no upepvo wa dharuba ikao ngamweshelea ndo upepvo wa hekeneti. Udja uremwa ni hawa ya siasa ya randzi 2018 hata uhundra apvaha inu. Bali wadja uke djaziya pvwadjo uwade wa 2019 inu rambao ye Covid-19. Ridja wadja uri roha harumwa uwade, ridja riremwa na virisi ikao iyo nge tsindzao roho, thumma nge tsindzao nge remao shelo. Nda unu uwade ikao wondjini hao wa ukaza ukaya shahawa virisi. Yaani ndo uwade unu wa hadja wa ungamizo wana. Uka unu uwade ikao uka uhidjiri randzi ezama, sha wa imma hunga rono hama apvaha inu wende no renga nvuu. Haizo inu nde mana ratamani riwaswili fundi watru, rimwishiliye ze fikira zahe, yarinike neze nyaswe zahe. Mtukufu, hamwando mhuniko upvehe salamu nyi tukufu, harumwa wanadamu ikao ngwarangaliao, enge rindjia harumwa masuala matukufu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu, wajamalifu, wazalendo, wa emasiwa yo mane. Rundu bahati mwanama hati ya leo, hamba ngwana yanuzise masuala uhusu emasiwa. Ulawana ne mabaya o pia yatrende, Mwenyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, yahifadhwi wandru. She masiwa katsi heli yakaya, masiwa yakana rahafu, masiwa yakana mastehi, yakana uramungu. Halafu, ngapvo hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam amba ukaya, إذا أحدثتم ذنوبا لم تكن في أسلافكم. Haina wakati mdjodja na makosa ikao watrende kwadjayafanya, بعث الله عليكم أمراضا لم تكن في أسلافكم. Mungu ngudjo mwereyani mabaya na mbwade ikao watrende tsena kwadjakanizo. Apvo ngarionao kama yo règlement de compte, ye masiwa leo, déjà mo Kwezi kayitsi tsena, déjà mo Bombaba kayitsi tsena, sha mndru kutsola ula mndru, hama mndru bani hahe. Halafu idje dunge ilmu, idje dunge wandru, idje dunge maesha, idje dunge mitihani Mwenyezi Mungu yanika wandru. Unge apvo tsi mtosoni, ambeshelani marahaba, o mahalani mliyo, wapva, insha Allah, ngadjo angalia eze ripara pvanu. Naam, marahaba mtukufu Mufti, hamwando ridjwandza ridjuwe, ngorengo dje e hawa ndziro, karina hamba ya siasa, sha nde hawa naritsamba ndo uwade, ikao waswili harumwa emasiwa yahatru ya uhangamizo owana, uwade ikao ngowandisao randzi ho dahoni, ngoshoka mbaba mwinyi uzaa mwana harenge mwana hahe hamwangamiza, ye mbaba nkabu harenge mwana hamwangamiza, ye mdjomba harenge mwana hamwangamiza, ye fundi waye harenge mwana hamwangamiza, ola mlezi wa mwana, yaani kwa mwana mlele ngurengo hamwangamiza, yaani she imanisho shilawa oharumwa owa Komori. Inu, we ngodjelezo dje mtukufu? Montsi, o msiba, o msiba ikao ne masiwa yo mane, ne mitihani yo eheli idjiriyo, haswa nda inu pédophilie yaho wana watiti, na pvo tsina ndzo ndenge nafasi mbapvi nionese uka Mwenyezi Mungu yende ufanya izo yandzao, ama ze mbwade zilo masiwani hama ndizo ramba wapvaha, ngapvadjo mbwade ikao zo nkuu, na zo ndziro zitraité, hane large yahe masiwa yo mane. Yaani ngasi, sijua ndume lugha indi, ni ngasi ambwani, au ngasi watiti, wadjo elewana, ngwadjo elewana, sha pvo lugha ndiyo kapvatsi nyindwadje. Ha sababu yo ka ze mbwade zinu, harumwa ze ntsi nkuu, ikao ndo zienshiyo, mifano ze Marekani, ze Farantsa, ze Italia, tedjo honde dunia pia. Ikao wade djaula uparihana, ngeandzao djelezo, na mitihani, na mwendo utsomu mfupvi, hata ushinde urende dji. Epvanu wade unu, yanu mafa, epvanu wade unu, emndru afanyiwa zo ngaka uzifanya, ewo wade unu, nde mndru waye, ewo wade unu, nde malezi ya mandeli wa yambapva, mana kari nangala Komori mndru akena wana watsanu, ngwendo likoli, no redjei, na upashia magari na hudja. Kutsina ushidjuwao. Kutsudjuwa emana ye yalipvao, ngeze likoli piya leo ngazilipvwao, kutsudjuwa eheli yapvao, kutsudjuwa eheli yaenshiyo, na mndru udjuwe mrenga ra masihu ra mtsana, hata mndru ngo mtoso, awo tsidhwani ke mndru ngudjo kana ina yendo. Wakati ikao ze hadisi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yonesa ouhule wa mndru mme na mndru mshe, no kakapvadja paro ka mndru mme na mndru mshe bavuni, itsondo tsoka shetwani ondjo pvo hari hazaine mdzima. Baada labda kana ukubali. Ama wazaine mdzima ka fulani ya udjisa mfanye dja, mfanye dja, yeke dja paro kosa harumwa dunia. Idhan, ze mbwade zilo masiwani, amba ne pédophile, vraiment, yo conséquence nkuu yahe ze ndrongoo. Montsi, wo uwade wa pewu, mbili, engudjo traité wadje, ndraru, engufungwa namna indrini, halafu nne, ndo uka emndru yafanya ze ndrongoo zila, pvala asa asomesa o mujtama. Kazinu zo urendwa. Harumwa madzina yao piya wayamba. Ikao ze ndrongoo ngazirendeyao, mbaba zangu zifanyo, mdjomba nguzifanyo, mndru alola dahoni. Kadhalika mndru alola dahoni nguzifanyo. Halisi. Ina ngezo piya zidja zendeze. Sha e sababu indri. Harumwa ze ntsiku mfano. Harumwa ze ntsiku, mpaka emndru waye angaliwa, ewe indru piya zifanya. Montsi, yandzo ndziya zindji, kwa labda masiwa hatru, au ye hakika, kwana ushinda. Montsi, emndru woyi halelwadje, yani ngyandisa oheli iyo, ngyandisa oheli iyo. Eka mbaba na mdzadze, wakubali kalila lo kosa, ngwadjo onesa baadhi ya faiblesse, wamwona nizo e mwana, idjuliane ke mwana katsi normal. Ndjo onesa mfano mdzima, waka upvira Marekani. Les années 40. Sha mndru yasoma gynécologue, mwanamume, hawona she mfukare. Yenda tawala mkazi za kamera, yaonesa mfano, wahundru pvala yende wauwo, e docteur nde wauwo. Wadja uzisa mbaba ye kadjadjuwa, uzisa mdzadze ye kadjadjuwa. Sha pvo wenda wakauzisa koko wahe yakahumlela, koko wahe huzisiwa, amba ndjaparo mwona na ndrongoo mbi. Sha ngamwesheleyo, tsiparo dungana na mi naye, haono mwanamshe nguwo paha. Harenge brique ngudo fudweshe itswa tayale paha, tele paha lifu. Labda iyo indjo itswani hahe, yaoka kapvana mwanamshe hindru hunu duniani nariwangamize. Haono amba ngufanya swadaka ho uwo wandru kwa. Sha ala kulli hali pvahundriha, rimeri hindrini. Eka nda inu e pédophile, pvadja pvahundriha motro tsena, mwanamume, ikao akana mitihani, hata wanaume akandza alale ne nao harumwa e marini. Sha wende wangaliya, wahundru pvala. E mwanamshe yakafanya zo hao, yadofanya ménage, wola, hadomlazimisha wola motro wa mamfukare, yelala ne naye ha nvu. Pvaye motro kadja, aidha ne motro ola hodjuha, hatsodjuha ne ze rêve zila, ne mitihani ila, handiso hene. Idhan leo, mwana udjo ka nge ne twabiya inu. Mwana udjo ka nge twabiya. Ngapvo ze analyse, zofanyiwa. Zohangaliwa, ezi ndzila nda, ona hunu eka pvadjiri ndrongoo, beshe mndru atriya bombo, wafanya ndrongoo fulani, yo enda ta, yamsoma shiyo, si watru siamba Kurani. She yamsoma randzi, e fundi mlikoli yehuzisiwa, e docteur yamzalisa yehuzisiwa, e mabani yayo likoli yehuzisiwa, e twabiya inu ila ndapvi, hata kaudja pvanu, idje waswili. Mana pvane khatwari, ya wanu heli wakoka wanu mapédophile. Ndo uka, ekasi handiso zifanya, kana upvona tsena. Kana upvona tsena. Ngapvo daraja ndraru, koye kana upvona tsena. Montsi, e température yako ihundra na mwana mtiti. Yo kana ihundra na mndru wa maha 20 wala maha 30. Subhanallah. Ça change quand même, hein? Mana e température ngendo ha catégorie. Idhan leo, yeye, eka zifanya zila, na motro wa maha 8, na motro wa maha 9, ngaipvendza, ngena nvu zaidi, hana mndru wa maha 20 na maha indrini. Halisi. Le joto uvuhure ndrini. E khatwari ya pvili, e mwana uko ufanyiwazo. Ngena namna mbili e mwana. Eke mwana katsuzandza, irende handicapé o itswani hahe. Kana udjo paro diwaza ila. Kana udjo paro, yo kama inyama. Ano harumwa hunting. E Shingereza. Ufuma zinyama. Eka wende hata hwendo uwa simba huirate, wo parana piya, wala wafumadji, wauwe simba ila. Mana tsi ndizo pvweni mndru djo mparisa, ngedjo muwa. Nge ama hashelwa. Ngonelewa, badala udo tsaha inyama shaho, ndovu, wende ne wende. Sha eka inyama idzima, shitrilwa jaraha, sho amini ke ni mwanadamu, udjo pvira pvala, ngashidjo muwa. Yani, ha tafsiri yo kaya ustadhi, eka mwana hende harendwa shitrendwa shinu. Ye udjuha ne fikira ilo ka, amdjo shirenda mndru, hau amdjo rende ha katili ilo. Hau amdjo rende ha katili. Kapvatsi ya raru. Normalement nge mtrusheo. Naam. Ngapvo handicapé ya sa ngo yapvo. Ndo ka imotro yahenda hata hailiwa. Ndrongo za utsanganya na mdrumshe, eka ye mwanamume, hau ndrongo zo, mana pia ngwa violewao, Naam, naam. Swa motro yarengwa afanye ze ndrongo, kadjati mwema, swa mwanamshe afanye ze ndrongo, kadjati mwema. Nge kwa handicapé, hamba mimi, ntsutsaha mndru tsena. So, ne swa baadhwi ya wandru wendji, ikao ze ndrongo ziwahundru, apva ngwao, zane 40, 50, ngwendao, wandru wao kwatsutsaha, ni mwanamume, ni mwanamshe, ha sababu yoka ze ndrongo zila wafanyiwazo, warantsiwa ma handicapé, he namna iyo, he maesha yahao. Dans ce cas, normalement, apvo ika ubidi ma médecin. Ma médecin wala wende wafikiri, twangalia, mfano mtiti djo uvira, wala mwalima ola, ya manani hawara, pvamba mdjo fanya ndrongo kongo djo shangaya, enda harenge amvie ila kawire mamlima dju makusudi. Halisi. Wakaenda ma médecin, ma psychologue, washawiri wandru zao, hata washinde, wawaredjeze ze akili zao, namna hazo. Ngonelewa, tsi wandru warenda nayi, sha basi, emilango ya mvia pvayi haulwa, hale mndru djo buwa hakondanye wala, amdjo mfumane mpaka mwipvehe Komori. Sha pvapvaha emilango iblendewa, wala mbie mwananya kamnanya, pvamba ndizo, hudja hundro la bayo mlango, akande se vola ye namna ye yandzao, hata angamizo wandru wala pia. Idha ne mifano inu riona hunu duniani. Ne mifano ipvirilio wandru, yontsi pia yo darsa, ikao lazimu, sisi, ridjuwe, ho binadamu wahatru, e namna sisi, ridjo ka wanshi. E maesha ya ho binadamu, ne maesha sisi ridjo wanshi, ngao na mitihani mihuu, ya e namna rienshio. Sha sisi hula, ngatsi ngo faneli. E ya pvili, idjo dunga iyo. Epva ne mndru yesihwa, owa msiha, owa Islamu wendza imani. Hau wandru basi. Mana ze rapport rihundra usisi. Naam. Nizo rishiyao. Aka ulazimu ike zontsi pia zo tsi ndrabo. Ndo ka baadhwi ya wala wandru wahifadhwiwa marenda nayi, wolala nao, pvawo walibere wawatowa. Au ndo pvanu wone complication kuu. Mndru wa majuge, amanda mi pvona kantsi bweri. Naam. Mimi tsi antsi udjo fanya kosa nambe maha mitsanu, maha mili, mezi mili, mezi miraru, mezi mine. Sha ntsina nzidjuwao. Izo wafanyao gendarme, izo wafanyao police, izo wafanyao renseignements généraux. Ewa wamba hata wakaudja ne mndru. Paro pvira enquête unu Paris, yo mfano mwema wodunga, yasina takriban maha shenda. Ya mndru yakasoma swafi. Ano, harumwa dunia yo ajabu. Baadhwi ya wandru kawono mndru asoma naye, hanao, woka maadui wahe mndru. Eshijo la ende yantsiwa. Hadja here wa dossier, ya mndru ya viole mwana, wa maha minane, ya mfanya tobia, ya muwa, ya fanjao, ya fanjao. Wakati yase mndru, hambe harumwa prison ya peu swafi djumo ubihwa na urendwa nayi, na djau, na djau, na djau. Sha affaire idungwa. Amina mfano midjo pande. Ya affaire idungwa mwanama unishiliyao. Naam, naam, naam. Yundi hawola mwana ya akize wakawola lala naye. Pvale mwana kadjazalwa. Kadjazalwa. Wala tsi mwana azalwa. Wala wandru marenda nayi, watsoka upanga dossier, fulani azalwa wakati fulani, haviole. E mwana kadjazalwa. Sha handza minyi mwanadamu. Hakandza minyi juge, hakandza minyi ola juge. E bwana wamba, ntsutsa ya hazi inu tsena. Hana mbweze diplôme zahe pia hendza. Mana pvo ketsina haja ya mwanadamu. Hunu Marseille. Pvaparo ka mndru, yaka gardien harumwa likoli. E mifano ye lazima wakomori waishi. Ka gardien harumwa likoli. Hata djoroha hazini, abalo moto, ha téléphone ndziani. Amba ngaridjuwa we fulani, bin fulani, uza wana fulani, e mndru mshe weka fulani, weka nyumba fulani. Yenda hata Carrefour. Ende Carrefour, hamba karenge ze sachet ndraru izo. Hazirenga pvaiza katsudjuwa. Hamba zipve hata mahala fulani Ombwani. Ende hazipve. Na pvala wapvasa upare polisi wende wamsihi. Endo hundra hundru wala watoto waili wanawashe. Watondolwa, tondolwa. Watrilwa harumwa ze sachet zi. Pointe rouge. E polisi wamzingize sa ila. Kwala sa piège. Haka prison 17 ans. E mndru mshe mtawa, wana wa mtawa, zontsi pia zidjulwa. Ngapvo mndru koko jirani wahe, hamba ika ukubala mndru unike avocat wahangu, hamba tsende, tsipve hawa ndjino kwadjo shinda wantowo. Hamba mndru unike wahangu. Ye avocat pvo yahenda, hatsuhamba kamia mwandzo ndjuwe, ze téléphone zapvira date fulani, randzi 16h30 hata idje honde 19h. Hahundru wala mafundi hama ndaye, wandru wakofanya hazi hama ndaye, ndo waka umpiège namna ila. Kadjauwa, kadjafanya no. Après tout, ndapvo yalatsa izo zontsi pia. Idhan leo eka ngarongoa Komori haswa. Hau ngarongoa e dunia amma, e dunia pia. Naam. Ngapvo manipulation, ngapvo wandru waminya undrongo, ngapvo wandru wadanganya undrongo. Montsi, ye kweli wendi ya viole. Mbili, e mwana wayi hafanyiwa. Ndraru, e sababu indi. Mana leo ngapvo wapveho wana, wenda tsahe mapesa, wenda tsahe mapesa, wenda tsahe mapesa. Hamba pvara, hamba pvara, ta shukuru mhauwa. Halala naye. Wangapvo wao pvapvo. Wangapvo wadzadze no wababa, wazinishao wana hawo. Sha leo quand même ye beauté ya mwana. Sisi rione Komori namna ka. Mutru ka ngwendo likoli. Yatsamba madji haelo usu. Yapvo basi sasa hivi. Sha leo ngupvo hata mlala, leo ngufanyo dja. Leo ze twabiya mbi pia zandjo midjini. Hale. Mana mnaidja naku, yora wedja zalwa, sha hale, ohanyu Ntsudjini. Kanga pvo twarabu, wona wandru harumwa mdji. Tsi Ntsudjini basi, no, no. Mdji. Wona wandru harumwa mdji, wako uzungulia wangalie majirani, wangalie wadjeni, watsike mndru hashilia dahoni mwa mndru. Watsike mndru hashilia dahoni mwa mndru. Yao malezi ya kikomori yakaya yadja yatolwa pvaha. Leo, wengo pishiyo wandzani waho, katsi wantsiza wanashe wema, tsi wantsiza djao, tsi wantsiza djao. Plus que ça, hini mdji udjo wenda pva, ngodjo wenda pvo tasi, watoto wendao, ngapvo zaidi ya watoto 9, 11, wadjendao, wala walaziwa mavalani, izo pia kazi yakaya. Wandru warantsi mbapvi ila iledjea, halafu wadja wahondrana. Iyo nde ila hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, amba ka, لتنقضن عرى الإيمان عروة عروة، وكلما انقضت عروة تشبث الناس بالتي تليها. Pvane imani yo ndo rubulwa gwe ha gwe. Neni sa pvarubu ha gwe, wandru tsaha djindrwadji wamia. Hale. No. E mwananyaho yatru mdjini twarabuni. Natwambe twarabu, bashi mndru djo enda majlis. Wo enda nayo hanyu. Ne kawaida mwende mlimba hinu. Eka msa mroha, mdjo roha mwendzani. Leo ngo mwontsi pvalani, hurudi umpishia, mdjo hira mwanamshe fulani, mdjo hira mwanamshe fulani, mdjo hira mwanamshe fulani. Hata tsa zinu, zidja zidja. Halafu eka rendo redje, harumwa wade unu. Wade unu nde mndru waye. Eke mndru asazo ya mandeli na hamba. E température. Yapvo ya mndru mshe wahe kena umsaidia. Yapvo ya hijirani wahe kena umsaidia. Yapvo haina mndru wontsi pia kena umsaidia. She température ye yadjoka uyandza, nde température ya mndru ulo na 40 degrés au 80 degrés. Wo ndo la mwana mtiti, ikao, ngudjo ufanyiwa ze twabiya mbi zila, zike ajali mwa wandru. Eka sa handise twabiya, yapvo ye katsina hindri. Est-ce que, naam. Naam, Ustadh, samahani, Mufti al-Jumhuri haonesa harumwa conférence, au rambe, haonesa ye maoni yahahe uhusu itrendwa manda shinu ka haini mwanamme ikao ngena mdrumshe, hahundriha yefanya zina, hamanda zinu, ikao ubidi yafanyilwa ila hukuma ya shiislamu, yaani yasekulwa libwe, hata yafe ho barini. Hunu ngaridjuzisao, ye mwanadamu hoka, hadisi inu ketsufanyilwa wandru waduhazi, wadjoka ngondo watsehe mazahidi, sha ngefanyilwa wana wahundru maha miraru, bali maha mili, hata maha mitsanu. Kapvatsu kala mashahidi wane. Hoka harumwa usilamu woneso ka ngandzao wake mazahidi wane. Ye mndru yengu djoka hukumulwadje, madama ritsodja mdzadze hadja hamba uka inde angamize mwana, ne zalama ngizo ke mwana hangamiziwa, mwana wa maha miraru, yabulwa ndzia, wanadamu ngwaono ka abulwe ndzia. Ye, e mndru djoyi, e mahakama yo pvira namnadje, harumwa usilamu, hapvo yaka pvwa manque ila preuve yahe mazahidi. Mwantsi ya wondjwani za watadjuko djarme kutuba ya mufti wa jumhuri. Naam. Mufti ngasi, mwantsi ngasi harumwa ntsi ya shizungu. La France est un pays laïque. Naam. Ikubali wandru waswali, ikubali wandru wafunge, ikubali wandru wafanye kadha wa kadha. Naam. Sha ketsu kubali sharia sha kiislamu shirumishi. Naam. Na lokosa, yenda lalapvira Afghanistan. Mana Afghanistan, Osama bin Laden ikao ye Msuudi, na ye Mwali Yamani, origine yahe, hende hakayantsi mahakama au ahkam harumwa ntsi ikao tsi za kiislamu. Harumwa ntsi ikao tsi za kiislamu. Tsi ndo ka ngiyo na ziislamu, naam, hama daula yatru, tsi ndo ka ngiyo na ziislamu. Sha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa upanga ze ndrongoo zahe, ne maesha. Samahani, samahani, samahani. Idhan leo, ngasi harumwa ntsi, wane ya France, o wane Europe. Wane mahakama au mandrwadji. Idhani iyo hunu, ndo sofunye matso. Kena udjo paro pvira hunu, kadhalika sharia uhe hantsiwa. Mana entsi yo tsi yahatru. Owenyi kwatsu amini dini yahatru. ze hukumu zao zindrwadji, ikao katswendo upande wu. Ekana ula hatru, masiwani, ngazo mkinishia. Pvala wamba nungu wapvaya nshanga za swafi. Ngamdjo nika mifano mili basi. Amba nungu yambwa ka wandru wafuliwa bwa tawafa. Halisi. Est-ce que, le swala nuzisa mimi. Est-ce que Komori ngona ruhusa yo ufanya ndrongo pvatsina ruhusa he dunia? Impossible, kwatsina ruhusa. Est-ce que ngona ruhusa? Montsi kwatsina ruhusa yi. Mfano wa pvili, Afghanistan, ngapvo mndru ya changer dini, ya. Yendo ulwawa. Mana haina mndru yarantsi dini, lazima yeye ya ulwawa mndru uwo, ya puleshe. Marekani wadjusa mviyo, yende kamrenga Afghanistan. Yende kamrenga Afghanistan. Pvanga wono ngo ikao leo eka ngarambao largement. Wasawa rishindi, ondo walo ne dunia, mambo ndo wazungu, ne ma Européens, ne ma Marekani, ne djao. Ngodjo ka pvala ngapvo hindrini, mi ndo shanga wakati wa baadhwi ya hatru, eka rambwa ndjari mabisi, ntsudja bangilo na wanawashe, na pvo ngapvo ndzirwani zo. Harumwa eze avion, harumwa eze avion, ile avion ike international. Lazima ike na haina hindru ikao, he udjo ndja pvala ngudjo djo shirumia. Islamu kafiri. Mimi tsione matso yangu. Wandru wenu wa mvinyo harumwa Air Saudi, hata pvo randjiyo hao, nge waka ubaye ze magaze zila pia, wazibaye. Parce que ili pashilwa no wandru pia mpaka ike na mvinyo. Na pvo ngapvo hadisi ya Mtrume ya nyongo hando, ka haina mndru Islamu, udjo pasha shombo shilo na mvinyo, eka hafu yapvo hafu aswi, ndjamba kafiri. Sha hafu aswi. Sha, nambiye mndru adjo ka upashia pvatsina udunga avion. Na avion, haina hindru shontsi pia ngisho ya. Komori. Eka wende kweli wahondro daraja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waka washindi wemisa mndru. Izo ndizo Mngu ahamba. Izo ndizo Mtrume ahamba. Sho wakati Mtrume yaka uzamba, hazamba pvo yaka Makka, hazamba pvo yaka Madina, naam, ndo hao, na wandru waka uzikubali zila. Wanelewa? Halisi. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Usilamu wahadja, ha tarehi mfupvi swafi. Basi wakati Zisilamu wenda Makka wandjia, eniya yahao, ndo ka wauwe makafiri pia. Wauwe emakafiri pia. E Kur'ani kawarongoza amba, لولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم. Zinu zidjokiri, nge tsi ndapvo Makka yakana Zisilamu wanaume na wanawashe sha kamtsuwarambua. Wandru kwadjado pva nkandu, wandru kwadjakokaza kofia, wandru kwadjikana msiro swali djamaa, ni djumwa. Idhani wabihaniha. Mwenyezi Mungu hamba uka enge ndizo. Mwauwa wala, hata mwadjoroha, wananyao wadjo wambia ka ngamwona wala wambwa Zisilamu, wadjauwa wananyao. Hapvo watso warambua. Idha mba ngapvo ye hikma ya uka, yo pvanu pvo sisa nkodo, sha mathalani, hama hunu, ka mndru afanya zina, afuliwa mawe, au ya, puleshe tsoba, hawa. Ça, c'est impossible. Wasa wayamile, insha Allah. Labda baada maana mao, silamu ngodjo hundra mvua hata wakubali nyenye. Sha wana weshi nshangazao Komori. Komori woyamba dja oui, meho rendeha, insha Allah, eka itsofanywa mndru mdzima. Ngaridjo rantsi haina rilo nisho hunu, riredjei harumwa ntsi ikao, harumwa edunia upia, iyo apvande ntsi irumiao Usilamu. Mana hata Saudi wizo katsufanyiha, eh? Wahundra mndru wa mwana wandru ngwamndro ntsi yo, wahundra mndru marentsi, wende ufanyiwe ze ndrongoo. Sha, izo yahamba, yo hadisi ya Mtrume, yo aya ya Kur'ani, zo urendeha. Sha, endi zidjoka urendeha. Impossible kazina urendeha. Montsi Komori, ngwaona ndrongoo kukona udjo ufanya pvatsina ya mndru ya Mfarantsa. Pvatsina ya mndru ya Mfarantsa. Ngapvo ndrongoo za kipolitiki, mi tsandza zidje mana umkaba. لعن الله السياسة ومن ساس ويسوس وسائس ومسوس. Mimi tsibaki yapvo. Kaze ndrabo izo tsi zindjie, mana we zindjia ngodjo hadalwa, uhadaye, ili uhundreshwe wewe wandzao. Wangitsono ka mimi masikini ya Mungu, na mtsokantsi, ike siasa yangu nde zapangwa ne shitswa shangu, rangalie maslaha, yo ketsuziya pvatsike likoli na yo siasa, pvatsike lopitali na, sha mambo zinu ndrabo, wandru watsingo zipanga, zifanyishiha, he namna inu. Idha eza Komori nde zo hamba, eza hunu izo natsorantsi, kazina udjo paro fanya. She za Komori, est-ce que kweli Komori? Est-ce que kweli Komori? Non. Tsika harumwa shuhuli, tsina wavumbwe madzina, sha tsika baadhi ya majishi, Ya wandru wa wandru, halafu tsi shangwa ndrongoo na hadisi. Ambe pvanu zinu ngo Wakomoro wandzao kweli. Yao ka kina fulani na fulani pvo wauwa ri wauwa. Est-ce que dunia ngedjo kubali? O madjidji, raka mashuhuli. Ha? Naam. O madjidji ni waka wahara. Halafu eka leo, e Komori. Pvala ngapvo ndrongoo mbili Komori zilo tofauti. Pvale eka wendo ha kadhi, hau ha mufti udjidji hau kudje kubali. Naam. Ndo tsi wendo wa procureur zo kiri. Halafu sina dini mbili pvadzima. Ewa. Pour le moment. Pour le moment. Pour le moment. Mana nge kweli, sisi, ridjo shinda riwaswili daraja iyo, apvo hata justice kedjaka ulazimu ikaye. Eni mbana ridjo urumia, she sharia, shila code pénal yao, ne djao, izo wafanyao pia, article iyo ya Napoléon kedjaka ulazimu rifanye. Ika ulazimu sisi, rinyongohe, rike kamili, rifanye zinu. Marhaba. Marhaba. Fundi, rihutsaha ridjuwe mbapvi, rindjie harumwa mnofu wa siasa, huriharaziza. Urambiyo kakaritsunjia oharumwa mnofu wa siasa. Una hunu, riono aula ya ukaya, baada we fundi, unike inaswiha owa Komori, enge ritsaha aya tsa inu, hasha, haula ushashwa maarifa wahangu, tsiono kaka iri ntsi tafsiri aya inu, nure ntsu. Naam, haizo ye aya nda inu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم حتى آخر الآية. نعم ما يعدكم به. Naam. Naam. E aya iyo, Mtrume haka usisiziwayo, wakati yenda Maka, yandjia, yenda hakatwala maswanamu yala, baada nkodo zindji zapvira baina yene makafiri. Halafu, ngapvo mndru yambwa Hatib bin Abi Balta. Hakaya. Halafu baanda pvala, Mtrume hatsaha zila kile zahe Alkaaba. Ola haharaya. Halafu ola pvo yaharaya, hamba enda zirenge tsi ndizo ngodjo ono mwiswaha. Ola mndru enda haono mdzadze hahe. Na baada haono mdzadze hahe, mdzadze hahe hamba ka Muhammad nde utsaha zila kile. Hamshindini. Harenge zila kile, hakaza odjumwe mavali yahahe. Eki dasturi yaho wandru pia bashe Mwarabu nde yazifanya. Sha mba hindru mdzadze hakaza odjumwe le pale, yo kerengwa. Ewa. Ana mdzadze, pale. Naam. Ola hamdjibu hamwambia ka ولو أدخلت في فيك. Baishe usisi ntsini mwaho tsidjorengwa. Ewa. Mana kaurele bala Mtrume. Naam. Basi baada haredjea harenge zila kile hanika Mtrume. Wabuwe Alkaaba, wafanye izo wakaufanya, watowe maswanamu. Mtrume hampara ola mndru, hamba harenge zila kile, heli wakaniza ndani. خذها خالدة تالدة لا ينزعها منكم إلا ظالم. Renga rawe rowana rembeu, ye udjo amba ngu mbuhoni wo mndru dhwalimu. Ye kabila iyo nde yabaki ne zila kile izo. Pvala Maka pvona ndrongoo za kikawaida. Naam. Ama ndo nose madji yo kabila, ama ndo pvaza Alkaaba yo kabila, ama ndo te buhuri yo kabila, ama ndo te marashi yo kabila. Izo kabila za kiula. Hama ndasi, ngodjo elewa ndo, ka wo nyama nkodo, ze kabila za kihatru zila, heni mndru atswa na funvu la, yende mafunvu yahao ne. Ye ma ahli Jamali Laili. Jamali Laili ngudjo harumwa Kur'ani, wende zila kabila za kisharifu, naam. Ahli Baiti Nabi. Wala ukwende ha izo, mana Jamali Laili udjo ka Mkurani, udjo ka Nyandji, udjo ka Mwenye Rajabu, udjo ka Mwenye Mwalimu, udjo ka, wala ngwadungao, ino, s'il vous plaît, entre Ali Sheikh Abubakar bin Salim na Jamali Laili na Abubakar na Al-Masela na, wala wa Hadharmauti, usharifu wa Hadharmauti, wenda he madzina yao. Sha ngapvo mazarifu kwate, Ali yo kwetiya. No mazarifu. Khalis. Ngonelewa? Naam. Ama ndizo nambia za eze kabila zo hanyu, ngodjo ka eze kabila zo hanyu, katsoma mahala pia. Naam. Sha ngapvo zilio, harumwa madzina, eni wandru utsokaneza. Hauredjei kizo yawo. Oyi baanda yapvo, harenge zila kile hapvesha Mtrume. Pvaye Mtrume habuwa Alkaaba. Sha harenge zila kile hadamredjeza. Abbas bin Abdul Muttalib, mwananya mbaba Mtrume. Hamwambia Mtrume kaya, emana utsonika zo nabaki nizo, nabaki neshe weshe. Halafu mtrume hara. Wala ndo pvanu pvakodje aya, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Mungu ngumwamrishoni, yahoka, eka mnikwa hindru, namredjeze e mwinyi, apvo zidi. Apvo ila siasa, amba karitsu yamba, ndiyo edjuba pvasha mbiwe heli ndjuwao. Naam, naam. Sa mungonelewa? Emasiwa ya Komori, udjuka ya namza na ke Komori. Yapvo naziba. Mana Komori, ngapvo ndrabo zindji. Wa mwanamshe sola ya ulwawa, tsena apvo aka mziro, tsena apvo aka na mwana mbani. Yo wandru wazamba. Yo ndiya zila piya ndrabo. Kweli ulwawa, haulwawa. Sha kadjaka na mwana mbani. Leo Mkomori, ngona harumwa Facebook, ngwarengo mwanamme wamfanya mwanamshe, warenge mwanamshe wamfanya mwanamume, warenge mbuzi wafanya purungo, warenge purungo wafanya gondzi. Yaani, ze ndrabo zizidi, ho masiwani. Halafu, ndo ukaya Mnyezi Mungu harumwa ye aya waisoma iyo, Mnyezi Mungu ngwamrisho, mtekeleze ze amana owenyizo. Ndasi la rasa mbapvanu. Est-ce que police, udo prison, yambwa ya garde mndru ya khalifu? Est-ce que haamini Mungu, yaoka pvala ho hifadhwi mndru ola, iyo amri ya Mungu? Hau ngu hongoa mapesa ya mpulile ndza. Hau ngu mpulia mwanamshe hende halale naye pvo yadjiviwa ya mpwe ndza. Hau ngapvadjo mharuma mrahafu ya mpwe ndza. Ne hadisi ya mtrume. E mwanamshe ola ndende yazimeze dhahabu no wandru yepvaya ni, yadja hundria pvala ye mwidzi. Sha hala kabila nkuu, yo paro Bani Makhzum. Maswahaba wambia mtrume, swallallahu alaihi wasallam, mtrume kadjaishiya. Wandru watsaha mndru ko mtrume umwandza swafi. Alo paro hibbi Rasulillah. Asi Usama, baada kahenda mtrume amwambia uka, أتشفع في حد من حدود الله؟ Ile ungwandzo djumbiso harumwa mipaka yangu wandzo shiliye. Hamba ولو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. Ratse mazanga yao. Inge mwana naza wahe hebi, ntsodo Mungu mwono. Kadhalika. Halafu, pvanu leo rendo andza rambe waadilifu, pvanu waadilifu kwadja paro kana mndru mdzima. Mpaka wandru piya wakubali. Hadzina dzima basi. Ndo kayo amri yangu. Unelewao? Naam. Haizo leo, dokteri yamba yangalie wanawashe yake, eka hadjinika hazi, yo ndo tsomoza wana, no ufanya djau, na uwa djau, na ufanya djau. Yo khiyana ye yafanyao. Idhan, enge leo polisi, wangalie. Pvahe gendarme, haka mwaminifu. Pvahe militaire, haka mwaminifu. Ke mwanamshe witso ipvanu. Badala umrenda mndru mshe, wanga wazirendo naye hana apvo. Mana ngulalo naye Adam laza ula prison. Sha kiswa ya mndru yalala yafungwa Komori. Tsingarisho zindji. Nizishilo watu wenyi walamba kata sisi reka apvo. Ya mndru yauwa mndru mshe hahe. Halafu yakabidi ya ulowa tsulowa. Wala wende wafanya. Ntsu amba ne mapolisi piya. Sha pvende pvadjipanga wandru zaidi ya mfukare. Kahaina ipvindi sha swala, mdzima ngondo ampwa shivura, hama umwadhibu ola mndru. Ala kulli hali, tabiya djizo. Tunaweza kubalika tabiya djizo. Ya wandru ko subuti. Rana unu silamu hanywani. Salamu alaikum wa rahmatullah. Lala zawo wabushi tsara tsara silamu. Ndo wema wa mndru isilamu. Wema wa mndru isilamu, ça passe partout. Idhan, e amri ya Mungu ndo ka, haina mndru yake maadilifu. Kango tsandza randise, mfaume lazima yake maadilifu. Raisi lazima yake maadilifu harumwa. Premier ministre lazima yake wa, e mhuu wa gendarme lazima yake mhuu. Préfet, wontsi piya hata dje wonde, lazima yake maadilifu. Commissaire, lazima yake maadilifu. E mhuu wa l'hôpital, lazima yake maadilifu. Zila piya katsuzifanya ha daula, sha nguzifanyao ha dzina la Mwenyezi Mungu. Ya Mwenyezi Mungu. Eka swifa ya Mungu ngiyo, zila piya ngazidjofanyiha. Eka ye katsufanya, yapvo haina uliyo kana umwishiliye. Ngapvo washindana uhiba. Kawola katsurenga djao, pvangu nirenge djao. Hama ndeze idara ziliyo, zindji, zindji, zindji. Ngono mndru hanikiwa, tsono mndru akarowa maparti baishe tsina umvumbua. Naam. Sha hendo poser ucandidat, pvahe, e mndru hamba ngu poser ucandidat, ola mndru hamwereya 300 000 euros, 300 000 euros, 300 000 euros. 300 000 euros harenge, hamba kaba yawe kakutsuenda, mrenge pvapvi nuni baki tsina henda. Ye muaminifu yaka karibu naye swafi. Ye muaminifu yaka karibu naye swafi. Encore une fois. Hamba kange wahundra yawo, tsoni pvapvaishe 10 000 euros, lamba ashe, même tsorenga wa meche, itsongo ola muaminifu, ndiye akauminye mndru wo usoni mwa wandru wontsi piya. Subhanallah. Sa mwonelewa? Halafu, leo mathalani, uka uko miamba pvya weza ye mafundi. Wala mredjee faslu ila. Allahu shahidi. Allahu shahidi. Kisasa ila, ama iparo pviro dza nlatsidje ya motro. Djamba ngapvo fundi modza nlatsidje, pvene dja. Halisi. E motro kadja timu e maha yo kafundira. Sha ili yatshafuwe omdji. Yatshafuwe ne mafundi walo mdjini, harumia dzina la ufundi. La ufundi. Hale Komori, pvwana fundi na kufundi. Na kufundi. Ngonelewa? No. Sha ili yasise ntsi pvahanu. Mana pvo usise Tsidje, usise Tsanda, usise Tsanda, usise Nyafwamba, usise Nyafwamba, usise Ngazidja. Ngona mirongo mitshafu, ngu ya waumbania. Yabaki harimwa ze hanyo zao, haina mba indru ntiti ngwaihuzao tedja. Uwo mutru mtiti utsudjuwa ndrongoo zahe. Subhanallah. Oui, ye udjo some Korani. Sha tsi mndru tsola. Tsi mndru tsola. Sha ili yahamare le dzina laho mdji. Yadjuwa ulitranku di ndo, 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 ndo. Halafu ahamara hula ngwendo nizo, harimwa ze réseaux sociaux. Singa shiyo, ze nkudi izo zedjaziwa harimwa ze réseaux sociaux. Sha ngapvo ndrongoo ko mndru kadjuwa uhana. Mana zo ndrongoo za nkudi. Eka kweli mi ntsi uka hazifanya kadjazifanya. Wotsi ndiho mimi ndi. Sha mimi ngami, he titre yarumilwa. Mana ndo amba lala na mndru, amanda wanu walala no wanu. Sha ula uhamara dzina. Yo ndiyo wandru watsoelewa. Pvanu raisi. Raisi. N'importe qui. Président. Eka wirambo ye mhuu. Apvo ngonelewa, ye Marekani. Idje dungo watiti wadunga pvontsi. Na mana watiti wadunga pvontsi pia. Bashi ngwaparo madzina, sha Trump nde mhuu. Nde mhuu. Mana wende udécider. E mapesa yale yadjoka, ne maesha yale yadjoka. Tsi pia ngapvo ndrongoo koyo zilwa, sha baada zifanya. Basi, Mtrume, swallallahu alaihi wasallam. Ngapvo ntsi ya nyangu so. Sha wandru watsuna imani uhoza. Mtrume hamba ka haina mndru yawona amir, wakati wa Mtrume kaudja kama raisi. Mndru yatawala, yafanya ndrongoo, zitso ndizo, فليمسكه بيده, na mso mhono, yambe mwandzo nihwambiye. Yamwambiye ka umwendo wendao, tsi mwema. فإن سمع فله, eka mwishiya, yapvo wola ngudjo hundra na ze thawabu pia ka urongoza raisi. وإن أبى, eka harubi, hahara, فعليه, ze laana izo pia ngazimshishiyao. Halafu, ya ajabu ndo kale, haina urendo nayi ngukonena mnashioni. Haina urendo nayi ngukonena mnashioni. Ndo ladjo mwambia kazi nkazirendwa. Sabu ngonelewa? Ngapvo hadisi ya Mtrume, baishe dhaifu lahu jawabir. Harumwa nazo na hadisi ngwajua Samahani fundi. Yapvo kutswandza undjiye mbapvi, oharumwa idaula ukaya, wanazioni ngwao karibu na raisi, no kwatsudjuwa wambiya ula raisi. Amdjuwa harumwa dunia pia, amdjuwa harumwa dunia pia. Ah, naam, shukran. Ça, c'est pas une politique. Naam. Naam. Iyo naswaha nasihiyo wandru. Naam, naam, naam. Ke wandru djawala mndru wambiya. O wandru wafasiri o Kurani, wafasiri o hadisi za Mtrume, walozao, wamrishao, waharazao. Pourquoi? Ya pvili nakandza widjuwe wewe, naam, kapvana mndru wa pewu yakakakana wandru wamsaidiya bavuni. Mndru mdzima katsayo shinda afanye pia. Ngapvo wandru wamsaidiyao. Mana ze amri za Mtrume, amende hadisi yo na makala ujawabir, hamba إذا رأيتم العالم، إذا رأيتم العالم في أبواب السلاطين فاشهدوا بأنه لص. Ya hadisi ngudjifasiri. Hamba eka wono mndru yasoma kweli kimungu, katsutosheya mpaka wone mlango wa mfaume, djuwa ka wo mwidzi. Uwo ye mwidzi. Oui, hasomo sha ye mwidzi. Oui, hasomo sha yena twabiya mbi. Oui, hasomo sha ye djau. Ngonelewa? No. Pvanu mndru djo usoma, sha wongofu wa mndru hosoma, ndo rumia ilamba pviye yasoma. Eka Ngazidja hatru, engotso pvasiri, engotso enda pvatsina kofia, apvo pvwashe, pvanu pvwashe tsi ndiho. Hata. Sha katsudjuwa elugha. Elugha mndru Islamu, ngandza kena zitrendwa za kiislamu, na twabiya za kiislamu, mpaka eka ngwamlisho mndru, mndru yaono usilamu harumwa mndru waye. Weyani haraza widzi, mana itsi mwidzi. Hani haraza ndrabo, kadja paro hiba, kadja paro amba ndrabo, hani haraza dja amumono. Sha kena ukiri, wandru wadja tungu ndrongoo zao, ka, na mnangalie zo nifanyao, sha mtsinangalie, zila zo parwa ndrabo. Ndrabo. No. Kazitsi pvanu, kazandziwa pvanu. Idhan inu naswaha ya Salmani ulo Maka. Inu naswaha ya sisi ulo Misiri, kadhalika wadunga apvo wontsi pia. Ya haina mndru wontsi pia. Yaoka, e place ya mnashioni. Au ndo pvanu wandru wakaudharau elimu. Au ndo pvanu elimu yakaudharaulo. Wandru watsiwone hindru tsena. Ndo ka wanu wandru wamba ngwadjo Mungu. Mimi ntsuwambe ze hazi, ze hazi c'est normal. Lazima leo pvwake kadhi al-kudhat, Lazima leo pvwake raisi, pvwake mufti wa daula. Lazima leo pvwake majlisul ulama. Lazima leo pvwake darul qadha. Lazima zila pia zikaye. Sha zila zindrwadji. Ze plasi zao, zila zindrwadji. Wanelewa, iyo ndiyo nakamba ntsu ila, ya inu, wakati fundi watru, Sheikh, yokana shinu mbuwa manezo zaye, Jamalilel, Said Abubakar bin Abdillahi bin Mwinyi Twaibu, Mwinyi Basa, wandru wado ura. Hapva ino tabilite ndo wado tsahe mufti. Hapva wandru fulana. Samba ka, oh, arrêtez-vous. Quand même. Wanga pvo zo mdru hamba nyi si Islamu tu. Sha kamtsudjuwa Usilamu hata. Hayi pvanu mpaka letsa nda. Samba namtsahe mndru adje mdje naye. Ngedjo kiri. Sha pvanu izo mtsudjuwa, woyi mndru na mwananya, Said Muhammad Abdurrahman, wa Mwinyi Mkuu, Abdurrahman, au Sharif Abdurrahman, wa Mwinyi Mkuu, wa Mwinyi Basani. Yewa, Said Twahir Ahmad Maulana, wa Mwinyi Basani. Woyi Said Abdillah, woyi Said Abubakar bin Abdillah, wa Mwinyi Twaibu, wa Mwinyi Basani. Pvanda zetsu ila mndru mdzima. Woyi, ngwatsingoredje Bahasani wontsi pia. No, ngwatsingoredje Bahasani wontsi pia. Parce que wa mérité, wasomo, wafanye ze ndrongo zao, izo zontsi pia zile. Ha tafsiri yo kawende kina pvaho ngo waswili harumwa ye Mwinyi Bahasani. Mimi hata mi tsi Sharifu, ba inde ni waswili Mwinyi Bahasani. Yangu nda inu qala Allah, qala Rasulu. Mndru msha nge Sharifu. Sha mshukuru bada mimi mndru Islam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mimi mi uparo Ali Muhammad Kasim, babangu Mwela Mitsamihuli. Ndjaparo na Sharifu, yo labda nge. Ndjaparo na Sharifu. Wanu wana mahala ko mndru djo djikaza ndapvo, na mahala ko ndapvo kazikiri. Tsekari ba Sharifu, sheka, yoka Moroni ya utwa mabaya. Sha tsikandza nonese wala wandru. E namna ye hadisi, yawo ka pvanu, mufti. Iyo nde mot de passe ya rais, iyo nde mot de passe ya mfaume. E mfaume nde ko décide ya kaye. Idhan, zinu namba wapva, intsi politique, inu naswaha yaho wandru wontsi pia. Ya uka haina mndru yasoma, ya urongoza rais, ya umlaulia, udjula na habari. Sha, raisi, eka sontsini mwe mindru yahe, yesheleza kiswa ya bwana tso mbandzi swafi, swafi, swafi. Amba Ar-Radhi wal Murtada. Basi wadja mfaume Al-Mansur, halafu wala pvo ya hadja, wala harenge mkoba mapesa hamnika. Wala hadjuwa hendza, ya mtoto pvala hendza. E mwananya hadja pvala, hadja mlaulia, hadja mbanga pvala hata mswifu, hamba barakallahu fika, Mngu na ubariki. Halafu waroha wo waili, sha kwadja dunga na uroha, wala wandru wamwisaka, emana wala wamnika mapesa, hamba wola, katsutsaha hindru tso mapesa tu nde dini. We katsutsaha hindru tso nde dini tu. Ola mhuu, lila djambazi la mndru, ngalitsingo tsaha mapesa tu. Ngola taka djarongoa tsimnika mkoba mapesa aroha. Ngwedje secret ilo apvo. Wo waili, wo mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Subhanallah. Wangazidja waka urongoa amba mbaba hari, mndru djuwa ukana ntsehele pvala, kana panganyile pvanu, kana dja. E mhuu, esha mwafilisha mapesa basi. E wa pvili, même père, même mère. Même père, même mère. Halafu, e wa pvili, akauka he namna. Idhan leo, yo naswaha ya haina mndru Isilamu. Mhuu wa lopitali ye dhwamana, ketsubidi afanye udhwalimu. Mana pvane ulo ntsini mwaho, kadjaparo hiba, mpaka walo dju mwahe uibe. Uibe, halisi. Eka wono hiba, apvo ngedjo ke heli. Apvo nge uredjei, naam kwezi. Naam. Narindjiye harumwa suala, mfanana linu, hapvo resa rawaswili, hauka ramba ngasi harumwa nyaswiha. Ngaronao harumwa intsi yahatru. Apvaha inu ngeshangazao kiasi ya utosha hauka mwanadamu ngubaliyo ila dini yahahe. Au ula ujuzi wahahe wa dini. Hadeya mwananya. Havumbua mwananya nayi. Hatizi mwananya shiheri. Hamkaza ndrabo. Ye swifa hama nda izo, ngizo na dhambi namnadje, yaani dhambi hama ndilo ngilo na kiswa hindri ni harumwa Usilamu mtukufu. Yo makosa mau wa hasa, hama ndelo hamba ka mnashioni mana. Wanafiki wangu munu. Wanu wandru wontsi sawa. Ngapvo mndru yasoma ili yahundre zahahe tu. Ngapvo mndru yasoma yadjoka nikwa amana ni Mwenyezi Mungu yaongoze wa wandru. Naam. Ye weha e dunia ngedjo weha. Ye nyongoha e dunia ngedjo nyongoha. Upvwashe wa haramu. Sibabu al-muslimu fusuqun wa qitaluhu kufr. Kutsolapviza mndru djao na umpvwashe o mahala, yapvo ulawa harumwa Usilamu. No tsomuwa djao, qitaluhu kufr. Humuwa wo ukafiri wa kamili. Leo, ngapvarendehao ndrongoo, Mndru husoma uadilifu, wende ngoswali ndo, ngofunga ndo, ngorumie dini ndo. Ola fundi ya husoma, ngwendo kinyume carrément na izo ya husoma. Hata ngoshukuru mwambe kabofu, pvala risoma ndawe. Yo dhwamfu ya imani. Nanga umndru ko wa mandeli nandisa, yeka kubali, mpaka yahundre zindji. Neka ye handza hundre zindji, ka zaye, tso zaye, apvo ngudjo ndjia harumwa nkudi. Yo rumando wahuwe, ngudjo ndjia ndzia mbi, yafanye masahiri, yafanye dja, pvwe mazetwani, yapvwe madjini, na mauwe fulani ili nkaye, na twabia mbi kawo hwendini. Yaani, omlango, Hada sababu. Mwenyezi Mungu haonesa ka inde ndzia. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Mtsidunge ndzia zindji, mana pvwe ndzia nyongo handu mdjo hwilaza. Idhani washamfu wao, na unu wandru wawalewa, ngo yapvo. Amwandzo nihe daraja fulani, ko katsiniyo. Labda sho ifumbo tu yakazibwa. Katsiniyo daraja. Hunu ngaronao, wadjahidwa tsa shinu, kapvana kawandzo de mndru kutsamba we shia ho masiwani. Ye kweli ngo hantsu ka Komori ngasina ye dini ya ushia, iyo hau, ngaronao wendji, apvaha inu mndru kutsosubutu amba, fulani kadha wo ye shia. Masala ya mashia karendo yandisa yo mada. Eli nasoma mimi. Imba binasoma. Na pvanu shia ukara ndzi hale. Mana asili ya shia indi. Équipe au groupe yadunga mndru. Naam. Shia hatru andi ndo mdrume sena Ali bin Abi Talib. No wandru wawo, hata wakati wa mtrume pvakaya swifa ya baadhwi yahawo. Naam. Ka wandru wakaona ka Ali ye kairi ni maswahaba pia. Ngapvo wandru wakandza Ali hana baadhwi ya maswahaba. Wandru wakati wa mtrume. Wakati wa mtrume. Eka mndru ndo some tarikhi no, udjo shangahi izo na angalie. Sabu ngonelewa? Naam. Ngapvo wandru kwa utrendeza Ali, anindi. She hakika kisharia, baada mtrume, Abu Bakar, wa Omar, wa Uthman, wa Ali. Yo nde ze daraja Ahli Sunnat wal Jamaa wapanga. Sina Ali mndru mtukufu waku, walole mwana mtrume, mwana ni mbaba mtrume, mtrume haka umwandza haku. Ame daraja, Abu Bakar. Haina mndru Uislamu wako eli, ya ambe eli yo. Abu Bakar, Omar, wa Uthman, wa Ali. Yo nde heli wapangishiwa. Apvo ze roho za wandru kamdjwandza fulana na fulana, mada inu wamba dja malileli, au dja mazarifu, ka umwandze Ali, kimahaba, ka yo damu yahawo, yo dja, yo dja, yo dja. Epvanu inu idjadje. Inu idja pvwano nkodo, ebaina Iran, ne Islamu. Wala wandru wa Iran washindwa, na baada washindwa. Wakati uwo, warenge wanawashe wararu, mwana mfaume, wadja nao mpaka Madina. Ese na Omar amba namuwafunge mikaba watru wontsi ngaridjo wahuza. Wahuza. Ama ndelo watru wano kozi. Ina para sina Ali amwambia, be sina Ali amba kana. Mfaume kadjuhuziwa. Mfaume tsofana mfaume wa. Sina Omar amba kange wapange namna udjuwao wewe. Harenge mdzima, hamloza mwana sina Abubakar. Harenge mdzima, hamloza mwana sina Omar. Harenge mdzima, hamloza Hussein bin Ali bin Abi Talib. Wende akauza Ali Zain al-Abidin. C'est métis. Amwonelo, wonesa mndru akamba nongo, na ono mahala zala za hadja. Yene mana kwe mashia wodjivura haku, haku. Yakamba sisi rihusu mtrume zaidi, sisi rifanya djau. Fana ma mtrume, Mtrume swallallahu alaihi wasallam, pvaka mfaume amba Mukaukis. Mtrume amwandzisha barua amba ntsono usilamu, ntso udjo udunge harumwa usilamu, udunge. Wala kaurele bala mtrume, ambesha zawadi, mizindu, na djau, ambesha wadjazi wa ile. C'est un piège, hein? Wadjazi wa ile. Amba kana wanu walole wa ile, afikiri mtrume ngudjo watsanganya lo. Emdzima mtrume amlola, nde kauza Ibrahim. Emdzima mtrume amnike mbandzi wa, yamba Hassan bin Thabit. Ende lino ngozi koka. Ngazilonda hu, zidjenda hu. Amwonele? Naam. Awo nuzisa nongo, nambi e asili yahazo. Hata dje honde yapvo. Hene uyelewe namna yo nde namna tarikhi yandziwa. Hene utselewe namna yo, yawe katsudjuwa tarikhi. Nasome université hata sha katsudjuwa tarikhi. Wanu mndru kale heno wandru. Wandru ka ngwaroha pvawo wadungu. Sha kutsina hata. Sho mwendo wa mndru wo nge tsingonesa ka wenge na ndrongo fulani adjodjo hamba, wenge na ndrongo fulani atsodjo hamba. Ha tafsiri ka ustadh, uhandza uroneso ka, kaitsina abudi rikenela uhara wa udori ye mndru shia, hoka heli rone mafundi walo apvaha inu. Oui. Watriya uhara ndo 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 harumwa, oui, oui, le kalima la shende mana nawambia. Naam. Wontsi pia ngo groupe 75, eh? Naam. 75. Samwana leo? Naam. Ah, oui. Sha huzoneso ka wanu wakaya randzi hale Komori, no kwadja minya ndrongo kwadja. Ah, tsonesa harumwa tarehi, naam, wanu tsamba watsi, ore, wana tamatala na rangalia wanu Samu. Naam. Wala mashia. Ila qualité ushia. Tsena wala ndi apeu, ila Aga Khan. Wala wamba Rasul Hassan wa Rasul Hussein. Mtrume Hassan na Mtrume Hussein. Subhanallah. Makafiri katu. Pvadja waka mabohora hula. Pvadja waka djao. Sha kadjaka utushe Mkomori. Amdjorege indi niyo ni profite, nionese ka wazee watru wasoma Ungudja pia. Waka wastaarabu, waka na akili. Ze twabia mbi zila pia zika Ungudja. Waone mashia, waone maibadhi, waone zikabila zo. Kwadja paro zamba masiwani. Kwadja paro zamba. Wana zunu wau. Wana presque Komori pia tsosoma Ungudja. Said Mustafa, wende mdjomba mufti ya pvira. Akausomesa iyo hata iyo. Samwonelo, no. Said Mohamed Abdurahman, kadja zamba, Said Shakira Moroni, kadja zamba, Sheikh Yahya Upanda, kadja zamba, Muhammad bin Ali Homale, kadja zamba, wandru wendji kwadja zamba, Sheikh Kamaridini Mbeni, kadja zamba, sha wende waono nkudi mahala waredjei ne mbapvi yahawo. Zila kwadja paro zamba. Naam. Sha wanu wahatru, heni nkudi wazona pvahanu ngwatsingodja nizo. Na mengoni mwe hatwari ya Mkomori. Leo Mfarantsa udjo ushengeza Mkomori. Leo Mngereza udjo ushengeza Mkomori. Brazilien udjo ushengeza Mkomori. Mbushi udjo ushengeza Mkomori. Ya ajabu ya Mkomori. Eka ngushengezo mndru, ye uka hodari hani mwinyi twabia. Subhanallah. Hakika. Ha? Sa mwonelewa? Naam. Ye uka hodari hanola. Na pvala ngapvo shengeza, pvala ngapvo ze ndrongo, ngapvo zishengezi wao. Shengezi wao kama mtsinde hele. Idhan leo, e température ya mashia. Shia, ngapvo walo makafiru swafi, makafiru. Ngapvo walo baina baina, wanazioni washindana uheze ndrongo. Bali hata Bukhari, Imamu al-Bukhari, ngena baadhwi ya hadithi yazirenga na baadhwi ya mashia. Eka mndru endo some ze hadithi za Mtrume. Sisi mndru tsuka ntsembe kangizo kazitsi. Mndru kantsa somo. Sasa tsi ndo wadjinga Mwenyezi Mungu yanika okwe nyumba vitso ndiyo tswani yawo tsomba kayitsi. Sha wandru tabiha wasomo. Mndru helewa ze ndrongo zinu. Alors, omasiwani hatru. Ngapvo wandru wadjuhulwa ni mashia, tsina wavumbuwa pvanu. Sha wende warengele hata ngozi Islamu kamu. Ah oui. Harumwa kabila zilo pvo dju ya. Naam. Tsina uzamba, tsidjo dje na bri, mi toujours mi kahule na bri. Ngodjo djidjuwa wadjiredjeze warende djizi. Ngapvo wandru wamwandzao Sayyidina Ali, kinyume yahe akida. Eka leo ngwamwandza Ali, na Abubakar, na Omar, na Uthmani, na Yoshua, yahe roho ya. Sha ko ngotrendezwa Ali o djumwa Abubakar ya akida ketsikubali ketsina. Naam. Ah. Wami udjo uhandza. Manyandzo bali? Mi udjo hutrendeza. Sho tso urenga apvaha mahala niyo. Nende na utrendeza wanyu hanu watrende apvo pia. Apvo ngiyo na daraja zidjao. Idhan le kalima la shia, lidja Komori, ni hatwari yaka, ana Mkomori na tamaha kuu, ene mba indro ya hundra yandza shengeze, we atsona indro yalo maskini, mana kapvatsi ndrongo nyangu ama uhadada, aba na mndru tsi hindru, halafu ze swifa izo zontsi pia, wadja wabwa lekoli ulabwa. Izo pia zo, ndziya mbi pia. Naam. Ndziya mbi pia. Na Mngu awanika kheri. Ah, Mngu awanika fikira za ajabu, zo shinda wadanganya akili ya mndru. Wo usoma ze ilimu za udanganya mndru ya akili, ili mndru yadjuwe. Harumwa edini wo tsi muhimu haku, hane ze ndrongo izo. Haizo mimi izo nakandza niwambiye ndo ka, e mashia ongwao, ewa. Sha ila ka dini ya mashia, yo akida ya kishia. Akida ya kishia. Dini, madhhabi nda, madhhabi Mtrume hamba ndrongo fulani. Imamu Shafi hafasiri dja, Abu Hanifa hafasiri dja, Imamu Malik hafasiri dja, Imamu Ahmad hafasiri dja, Al-Imamu Al-Awza'i, ya madhhabi tsena. Al-Ja'fariya, ndo wanodu, sha, ndi. Sayyidina Ja'far Sadiq, Sayyidina Ja'far, miongoni mwa wadjuhu wa Mtrume, sallallahu alaihi wasallam. Wundru wa hu. Sha kadja wadunga pia. Unelewa hao? Naam. Uniwa unambia pvanu kwa hanyu Ntsudjini. Hanyu Ntsudjini, sha kudjadunga ze twabiya za Kitsudjini. Apvo ngadjwamba hanyu Ntsudjini kana ushindo utowa. Sha ngapvo ndrongoo za iho tsoni zo. Halisi. Khalas. Halafu, iyo nde namna ya kishia. Sha, shia kidzina djao, shia twalika, mimi ngamidjo. Non, c'est un peu compliqué. Ngwawo 75 groupes. Naam, ustadh, handza ribaki harumwa imada, baishe ze dakika zibaki ntsashi, sha, tsidjo handza nidjuwe, ngodjo nsamihi, nihuzise suala, hapvo yakaya, wewe huka mkaribu ne raisi mzamani, Mohamed Sambi, bal, mkana uwandzani, ngamdjo subutu nizambe, uka mkana uwandzani. Madama ngomdjuwa kaye fundi. Hasomesa wendji Komori, wendji karidja paro ishiya harumwa ye, ze darasa zahe yadjonesa alama uka ye shia. Ye wewe hunu, ngodjo subutu urambiye uka kweli, le dhambi ko, wendji ni hawo mafundi hama ndawe ngwamkaza uka ye shia, ngodjo subutu urihakikishe hadisi djiyo. Amwambiye ndrongoo swaraha za wazi, mi tsa déjà mi tsidjofanya ndrabo wala. Naam. Ngwari pvadzima, alhamdulillah, sisi ndo wa uso wandru ili rihe. Naam. Hau riheze wandru wadjo waripvule. Tsika Komori, rika ufanya muhadhara. Wa udjuwa ngwadjo weleza. Docteur Abdul Hakim. Fundi Swadiki Mbapa. Mwishiliwa Manyaba. Mufti we yuliwa ba, naam, Said Abubakar, naam, Said Abdillah Mwinyi Twaibu. Mwananyasi, kwa ba hayi nde ndo harumwa réseaux sociaux ni wakati, Said Haruna. Naam, naam, naam. Halisi. Uliyo. Rika ufanya muhadhara, ye muhadhara ye titre yawo ika indi. Ye titre yahawo, ikaya خطر الشيعة في المجتمع. Nde khatwari yaho shia, harumwa population yaho wandru wontsi pia Tanganyika. Rifanya muhadhara uwo, pvatsina uvumbua dzina la mndru. Pvatsina uvumbua dzina la mdji. Riufanya Dzani la Tsidje, rende riufanya tsena Buni ya Mahame. Rikaswali. Yo rene djanumewa. Tsidja hunu. Tsidja tsinomewa. Baada hambiwa zindji mbi zahangu. Waka hurema, wakadja, wakadja. Sha mba tsifanya analyse, nano walo iho wafanya analyse. Rangaliya, harumwa Farantsa. Riona kawoyi, harumwa shiyako, harumwa dini. Hanona. Wala ba udja vumbua wandzani. Sambi yo amana mwitekelezo. Heni namna aliyo apvaha. Kaondo ngwamdjudjuwa Islamu, kafiri yo. Ngwamwandzao kwatsu mwandza yo. Sha Sambi ye Latwifu Mwashar, yandza zowe wandru. Est-ce que ngizo rohoni? Udjumu. Est-ce que pvala ngutsoneso wandru basi? Udjumu. Halafu, hadja nome na hadja hunu. Ye hudja. Mufti Bazaye, kutsina mushkile, kutsina djau, kutsina djau. Ye twabiya hende heliyo, basi ntsu zindji, yenga we mnono, eka we. Waleke hatru, mndru amba Bazaye ushenga ni wanono, wana djau. Eka tsopvira mndru djau, Bazaye, pvatsina. Ula hata kadja uzise kwa wana ngwa wanono. Halisi. Ye Latwifu Mwashar, ye handza yazowe wandru. Est-ce que ngufanyo, kaila kampani, ye udjo nda yena Mungu. Est-ce que ngufanyo, kalila bumbwa, ye udjo nda yena Mungu. Alors, kadjakana wandzani tsa ula, si vous voulez. Ni maraisi. Ikililo hadja, hata bonjour hadja hunu, mi nde nakamla ula hamvu. Wadja undi ana dega liyo, kaufungiyo, kaunipara nihe. Parce que tsi ndizo wadjoka nkodo, tsende tsilaze nkodo. Est-ce que amba hata marahaba, non? Est-ce que ila politique? Non. Tsono kala bumbwa la mndru kwe kandza zowe wandru. Non. Ah, je l'ai laissé tranquille. Sabu ngona leva? Non. Idje dunga te maraisi wadunga hapvo, tatiro hende pvanu sabu. Ngawo mndru atsono ma directeur, c'est juste un directeur, hein? Ah, mais hadjiheza hata mlauliya dja, ungeanzo mna be subhanallah, bihamdi subhanallah, al-azim dja mlauliya. Na wandru djao, wendza kibri, sisi kadja paro watsengelea. Naam. Ngapvo walo ntsini mwao, wadjidjaza nyi pepo, mpaka rende radomba ngwe mindru. Wakaza wandru zifumbo, na ulapviza, na udjihuza, na ufanyidja, na ufanyidja. Sha yanu mabumbwa ya wandru. Eka ngwandzo udjuwe mndru mbungufu, yala pvanu pvatiti, nde mndru udhara wa wananya randzi. Sha mndru tukuza ya mtukuza. Halafu, Mngu shahidi, kayo nde heli Sambi yaka. Hadja, harumwa hafla mimi nakaurenda djize iyo, ni maswala. Sha ndja paro nda Komori, nenda na, oui, Rene djediwaza. Mdzadze wangu pvo yafa, hadjo Tangani, hadja to dahoni. Mashallah. Hakadjo Tangani. Nena Fahmi Said Ibrahim. Fahmi Said Ibrahim, ye udjuo wanama. Sha si karina mva wa kipolitiki, wenda djao, wenda djao. Maana ndo wakati ka weni nkudi mndru djo pvahazo. Ndo pvanu rilio pvanu. Mais, eka hadja unu, ola raisi. Ola raisi. Wana ta wana tuka unlaulie, ka wadja mi henda. Amwedo namtukuze ka nde raisi wa entsi yahatru. Amngonelewa? No. Sha eka wadja, wala wenyi wo wabazeze mfiya kata utsione fulani. Kazi muhimu karina utsaha audience, rende raone mndru ikao katsutsaha rione. Iyo nde haya maesha ya Sambi nami. Kweli, ngamdjuo. Le daho alola, hau ngamdjuo mwananya mndru mshe. Juste ça. Salam alaikum, alaikum salam. Nane ka hadja senda rimlaulia, rimdjuo haba. Amna mwana ya mwana mshe masikini kwa harumwa indini yangu yopi atsoko dingoni harumwa mafoto, nidja, nidja. Wo mwana, mais ça arrête là. Déjà mi ndja para na dua na hata mwandzo nende na hoani, bashi tsi ndele swala ilo bada nini. Naam, naam, naam. Mi tsidji Maore, ka ulazimu ne, tsiparo pvira. Mi tsidji Mwali, ka ulazimu mimi nipvire. Sha pvanu leo, lazima nizamba uka pvanu haina mwanadamu, hana acte mbili. Ngapvo yahahe no wahahe, ngapvo yahahe en général no wandru wontsi pia. Yaani, hatafsiri uka le kunyo bi ilo ikao nguswifulwa kishiya, we kudja mwona na twabiya hama ndiyo. Oui, kadja paro ka uswali na wana signification ya ushiya. Neka nguswali, ya uswali hama ndasi. Nena hadisi ndo riko mswaliza. Kadja paro uswaliza. Harumwa zile signification za kishiya. Uka yarenge bwe ya sujudia. Sabu ngonelewa? Haurike pvadzima na mi naye, wallahi, ya baba hamlapvo, yarambie kana mduge masha, moi j'ai jamais entendu ça. S'il a tout ça, il a caché. Hatafsiri uka mafundi wanu wasubuti wo weyamba uka wanu umengoni mwe mafundi, ikao, ani dalo akaoneso ka wanu dala mafundi, ukao wahibi ye dini waihuze, yaani ngwahuzao ha faida za kisiasa, no wandziwa. Apvo mi baina baina, ntsi unu ntsi ula. Ntsi unu ntsi ula. Mana lo kosa wa mwanadamu, hutsoakize mndru na twabiya ka kudja mwana nini. Rikaula mathalani, akaula hu mhono mshe. Naam. Kaula. Au mwanama, tsina kumbuha hao sha mwanama. Rasoma Kurani pvadzima, naam, Mwenyezi Mungu nasiri. Naam. Basi hadja adunge makatolika, tado waswalize. Halafu, wandru wadja nambe ke mwana mshe ngusoma maulida, kari udja, sema, "Eyo, mnatsa ende, no ngapvo katoliki." Wamba no, asa redje. Basi, halafu rende ula dahoni, baada, maulida wala amba towe mawaidha, tsitowe mawaidha. Halafu ratimize, adjo ya nlahe, hamba nge kana nasi udjo kahoda swafa, no udjo towa mawaidha, nge ngawo hatru udjo vunda swafi. Ewa. Sha tsikana mi na mndru bavuni, ne mndru tsimo mdjini hatru. Ndjakandza nipvuhe sheo, kapvala ye ngunambia sha ndo katoliki. Welewa izo nandza nambia. Amudiriki, ye ngunambo ka, nge ukana sisi makatoliki, udjo hundra sheo swafi. Sha zamba kinyume. Hamba ibo, leo ndo nakosha mawaidha, badi yo hodari, badi yo hindri. Hamba nge ka nasi, udjo hundra swifa ndjema, na nasi udjo unika mapesa mendji. Halafu wana, sizulila mashike, wana dunga no lata, wala no sonzi, anza matsi chache ndjakandza ndjibu. Halafu leo ngapvo hindri ni. Yele wa mndru amba kufungu tsumu no ndjaparo na wela mtsana. Izo mzirontsi baina hawo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ntsuna udjo mwani yakadja paro zifanya, sha mimi Ali Muhammad Kasim, hadja pvanu redja ka raisi, riswali gishari na sinaye, almarhum Said Dhanuni akapvo, hamwambia aswalize haharaya, baada apvo hadja nkado zindji, hambwa yaswalize haharaya, radjo ona ila différence yayo kutima. Ye udja na udhu, kadjadjo ona ila mbaho, radjo amba kaindini. Yaani ntsudzi hasiri kwa. Yaani izo ndrongo itsa zila ikao, pvala warabu wakarongoa amba, al-a'ma la yansa asa. Haina mfuma seka diwaze mbudesa kodjuha. Yaani, ngapvo wana ndrongo mndru adjo ona kayi utawaza kishiya, hau yeshiya, yoswaliza kishiya, hau yeshiya, mimi ho muda nakana mi na ndjaparo mwananizo. Jamais. Na, amdjo subuti nambe ka, ntsife isilamu, eka naparo kana mi naye, na mwishiya yalapviza swahaba, au ye mtowa, harumwa dini. Eka kaufanya, labda kaufanya usoni mwa wandru wadje. Mi amwambo iza hangu naye. Naam, naam, naam. Ha, sabu ngonelewa? Naam. Amwambo iza hangu naye. Mufti, ntsina hurantsi ha ngaritimizo li suala la mwiso, li ndjo hurantsi uvumwenge dingohi, ngapvo makaulu, Ngudjo karadhi nihusu le suala linu hauka linu lihusu Wakomori pia wadjuwe. Ndi, na hauka lihusu ye mufti wahatru, lijumhuri, bwana Abubakar, ikao hende na ulamba osoni mwa raisi mzamani. Ukaya raisi woyi, ye délinquant en quelque sorte. Hukaya habaliya mndru ikao hadobaliya bange yedja nilo Komori, yedja le roha yapvo lenda Farantsa. Liheza djoto ndrondrondro harumwa ye masiwa yo mane. Haukaya wendji ni hao ngwambao ukaya yani mufti harongwa nayi. Mufti hamba ndrongo yatsubidi yazambe. Mufti, yani heni mndru, yani, ye suala hama nda linu, lilazimu mufti yadje na samaha. Kalidja lazimu yadje na samaha ila daraja ya kimufti, yani mufti, le dzina la mufti. Linu kalidjabidi mndru yadje na samaha, eka mndru hakosa. Hapvo Wakomori wamba hakosa, hau pvanu wewe, ngo hantsu kakadjakosa, ila nde haki yahe ya kimufti, yambe kalima djalila. Wewe, en tant que raiya mufti, wadjao, ka we mufti, uhantsi wa mufti ni raisi mzamani, kaulu hama nda lila, ngolihukumu dje mtukufu? Namna ndjo djibu amredjele kalima lila wilo. Na uka Mkomori, ye udjo urenga nkuhu afanisa na mbuzi. No wandru wao tafauti, woyi ya huha, woyi ya henda hemina. Hamngu na mtrume, mpaka ndo pvanu, amtwesheza rara, tuze ndawo. Naam. Ya mande ntsi unambo Wakomori. Ya waka na rupvunguze mashuhuli, hauta wa msadjadja. Tsamba tsi hawe dini, tsamba tsi shandji djau, tsamba tsi shandji djau. Waka uzamba Wakomori, wambo izo Wakomori. Mufti wa mwana Adam. Ikao mndru djo kosa wa hundru. Makaulu yao yo katsaha msamaha, wake katsaha msamaha. Ngwadjali alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Handisa ndo mana ye uhamara, sheka ndo djivumbu. Zintsifanya na mina wanazioni, zintsifanya na mina Darul Ifta, zintsifanya. Eka wao wakana wana ye kweli, warantsi mbizi vire, kwadja subutu mwambe aka hukoso. Apvo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wareme kotsi. Inna lillahi. Non, non, mi amwambo we ngorongo, sha mndru amba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam. Parce que ya alama ya mndru, eka mndru hende, mtrume aparuka uswaliza yentsu iyo, hadi waza pvanu, mndru anza rama, alifamba kema na mwatsuna shelezi, innama ana basharun. Fa idha nasitu fadhakiruni. Ba mi mwana Adam, eka tsidiwaza, namna shelezi. Idha, eka wao pia wende nkonyo ndzima. Wamsaidia. Apvo ala kulli hali, hili na mino wandru wao. Kwa wandru wasoma, fasiri Qur'an. Apvo izo yahamba ndo haki. Ndo hako hao. Eka hako hao, yapvo haki ya Musilamu. Sha ntsupvwani, ka wandru watsanganyiha pvo wontsi pia. Harumwa Darul Ifta, wandru wafasiri wa hadisi za mtrume, wandru wafasiri wa za Qur'an, wandru wadjuwe madhahibi yontsi pia. Madiplômé wadja, wana pvo wahurlo nao madiplômé. Wasoma harumwa université nkuu. Université nkuu. Sabu ngona la kwezi. Wakaya pvo waoneze mbiyo iyo, ze ndrongo izo zifanyiha. E dunia pia wamba mbi, pvao wamba zo ndjema. Apvo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ustadh. Pvala wazikandza neshele pvandzi wa kiarabu amba ka fadhaka alladhi in asha lam yuntafa bih. Eka mwana Adamu hende daraja, katsudjuwa mbi, kazo mbi, apvo katsina maana. Wa in mata lam tabki alayhi aqaribu, na neka hafu wanduze watsimlilie. Ezo mimi ndizo namba. Naam, naam. Sozi lodjo, kotsi lodjo, uremwa ni wandru, sha mimi amwambo ka yo Darul Ifta, ihamarwao. Ye mengoni mweze ndrongo namwona kahandisa ndrongo djo isa ndo eka mwo. Inshallah. Ihamarwao, ikawe lugha yo ya nyumeni, na mino wanazioni ramba dja, na mino wanazioni ramba idi, na mino wanazioni ramba dja. Halafu mwoneke lugha yo nda hafu wako uhamara wandru, mana mndru mdzima kashindi urenda djizi. Sheko wanazioni wao pia, wende sinzo dzima, ka izo yafanya zo haki, apvo izo ndizo kwa lazimu zifanyishiwe. Ha tafsiri yo ka ya la mahakama yakautolwa. No, tsi tafsiri ya mahakama yakautolwa. Tafsiri yo kaya, yo nde namna yakaulazimu masiwa yo mane yakaya. Naam. Ndiyo wo waikubali. Eka ngapvo khiyana yapvo, yapvo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na fasiri, mana yapvo ye hakoso, na kadjadungwa ni wandru. Kadjadungwa ni wandru. Mana ala kulli hali, mndru tswambe mndru ka, ezi nzo urende, hazi nkazirende. Mana hata Mtrume haparo ambiwa, Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hende harumwa enkodo ya Badri, hende hakantsi pvanu amba namkentsi pvanu djodja, roha swahaba hende hamwambia kaishiya. Eka Mngu ndiye hambia rikentsi pvanu wi. Sha eka inu akili yaho, pvanu pvane nkodo ezidi, kana undra madji rarumia, ni unwa, ni utawaza, be Mtrume hamba ila akili yaho, wange na rende pvandru adje. Mtrume hende hafanya. Ila wala wamba. وشاورهم في الأمر. Idja wakati mndru adji Mtrume haparo pvira harumwa madjiva mula wano mndro. Ambe unu wengi, ntsitse mndro. Wandru wazima mndro pia. Wandru walinde zakata, ze mitendeke djaza. Ambe mana tsu zaende, amba pvala hamba pvatsitrilwa mndro. Mtrume hamba sha mi tsi mlimadji. Tsikofikiri pvala ngamtro mndro. Idhani madjawabu yangu yao mayili basi. Eka kweli, Darul Ifta, ya wanazioni wa Komori, ilo na wanazioni wendji, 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 wasoma, madiplômés, wakubalika. Kweli eze ndrongoo zo zahambwa, kazitsina koza hata, weko lazima masiwa pia wadunge endziya iyo. Eka wono kanga wo makosa, sha kwatsuhamba, yapvo wandru tsi ndawo, tsi wandru olewa. Ye nyasuya ya ki mufti, hoka wo mufti hama ndawe, wadjumnika mwananyaho tsena Mngazidja, bal, wadi ye fundi watru. Fundi, fundi. Amfikiri le kalima langu lirwa pia. Naam, nyasuya wadjumnika hindri mtukufu. Le kalima langu lirwa pia, makalima yao mayili. Naam. Le kalima langu lirwa pia. Lirwa pia ukaya, wakati eka wo wakauzamba, uka ngwao wajinga kwatsuelewa. Yawambe ka pvala mdjoka, pvala munipveza. Halisi. Kamngonelewa? Naam. Ile kalima yahoka wa mndantsi hende, apvo iyo ndo swawabu, ifanyishiha. Mana haina ndrongoo, harumwa ze hadisi za Mtrume, pva funvu lidingo parwa ikrar. Ikrar ne ze ndrongoo zafanyiwa, Mtrume kadjazamba. Sha baada Mtrume haka apvo, yapvo zo udjo ufanyishiha. Zo udjo ufanyishiha. Mana Mtrume haka apvo na Mtrume kaamrisha ndrongoo hindri. Idhan lewe masala ndayo, yabaki opvahili yapvo. Eka kweli wo, iyo naswaha yangu na haina mndru Islamu ulo masiwa. Naam. Eka izo yamba pia, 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 pia. Wazikubali 100%. Awe ika ulazimu razida pvahe masiwa yo mane yende, he namna iyo yahamba iyo. Eka wawo, wakauona ka, ze ndrongoo zende makosa, sha wakaurozamba, apvo kwatsina maana usoni mwa Mwenyezi Mungu, kadhalika usoni mwa wanadamu. Eka yeye, harumwa izo yamba pia, kapvatsi wandru, wamwendelea wamba hupvwewa. Apvo iyo swahihi izo yafanya. Eka pvende mndru hamwambia ka hupvwewa, ika ulazimu utsahe msamaha. Ika ulazimu yaweshilia mana wandru wakauswania, wakauzishia. Voilà. Est-ce que pvanu akamba mirongo yaye au dictée? Naam. Eka dictée ngudjo djidjidje waye katsireswa naye, au tsamba naye. Voilà. Sha ufundi watru yarisomesa, ufundi wa mafundi watru, wanu ntsi pia wanazioni wahuu, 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 wahuu. Wanu raye djarenda djize pvaka bêtise, harumwa Facebook, walimu kazi, mutsi, no, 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 ne loin de tout ça. Naam. Karitsuzandza tofa hatru, Naam. eka Mngu apvendze, ede, on est loin de tout ça. Naam. Tsena eka walo iho ngwarirao, na wake makimba. Non, non. Shukran. Si wandru watiti. Naam. Rahundra wandru watiti warishiliao, basi, voilà. Marahaba, wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, hapvanu nde ro timizi wo mpango wahatru ndasi na Mufti Said Ali Muhammad Kasim, ikao wenyi nde mufti wahe ye Juzur al-Farantsa, ikao ndo andza rambe, yaani nde yabaliya maislamu ikao ndo wadjihundro wa Komori, wadjihundro wa harumwa yentsi ya Farantsa. Haizo, ngaridjo mwambiyani wangalizi watukufu kaya, heni mndru ikao kadjawahi wo mpango randzo mwando ngudjo djuwa uangalia YouTube, bali ngudjo uangalia harumwa ye Facebook, wiyo, na mweshelezani wadja uka, heni mndru ikao katsudjuwa mufti, woyi mzalihani, o harumwa mdjini Dzahani la Tsidje. Na mwambiyani uka ngamfikiri uka apvaha inu ngaridjo hadisi ndami na mufti, ridje ridofanya ntsihu mahususu, ili ridohundra zenyasuya zahe, ili tsitsoka mufti watru nge pvanu, karitsuhundra zenyasuya. Aya, ange yapvo na mlale ha unono, na urantsi le kalima la mwiso la mufti ya mbeni salamu nyi tukufu. Le kalima langu la mwiso, Mwenyezi Mungu nadjaanlie, insha Allah Taala. Owade unu wende, urohe pvatsina ka udhuru mndru. Mana pvanga pvo kalima rikola amba tsidhuru Mkomori. Na pvo madokteri walo ntsi wa Komori, o wazungu. Idhani, nguna towo wade unu, insha Allah Taala, insha Allah, utsidhuru mwana Adam, insha Allah, harumwa entsi inu. Mwenyezi Mungu narenge zo masiwa, e masiwa hatru eka Mngu apvendze. Insha Allah. Mungu nadjaanlie rionane masiwani nyontsi pia, neka Mngu nguri khatimisha, rikhatimishe iho. Na pvesha marahaba mwanama wa ikao ndo yahadja, hadja uzise mirongo iyo. Izo mimi namba pvanu, Izo nde zalawa ho rohoni, pvatsina politiki, pvatsina sindzo la wandru, pvatsina djao, Mwenyezi Mungu nde shahidi wangu. Halafu izo nde ze habari, naombea taufiki, inshallah. Nguna towa deko, ya watowe harumwa dunia kamili, ra Komori, ra haina pvanu liyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba, jazakallah khair.